עס איז היינט האלט מען דא דף סמך בית עמוד בית, און און די דף היינט בעצם involved identifying טויזענטע אנדערע מיני פייגעלעך, און די פראבלעם איז די גמרא זאגט עס אין אראמיש און רשי זאגט עס אמאל אין French, און אונז רעדן נישט קיינער פון די שפראכן, איז וואס? so איך האב פרובירט אביסל צו קוקן אין ענגלישע ArtScroll, איך האב נישט, בדרך כלל זאגן זיי, I don't know, זעט מיר נישט אויס ווי זיי האבן דא, כ'וועל זען, so לאמיר זען, זאגט די הייליגע גמרא, אמר, מ'האלט סמך בית עמוד בית, אמר, ס'איז אלץ איינס נאכן צווייטן, איך געדענק נישט ווי מ'האט זיך אפגעשטעלט, לאמיר זאגן אמר רב פפא, מרדי זגד ואכל שרי, עס איז א מין פייגל, אויב שטייט ער און ער עסט איז איז ער כשר, סגד ואכל, אויב בייגט ער זיך אראפ ווען ער עסט איז ער אסור, וסימנך דתשתחוה לאל אחר, אז דער טרייפענע איז דער וואס ביקט זיך. okay. אמר שמואל שתיא חמרא אסירא, א פייגל וואס הייסט שתיא חמרא, אז ער טרינקט וויין, אדער עס איז א מין פייגל וואס פלעגט טרינקען וויין, מסתם וועגן דעם האט ער דעם נאמען, איז אסור, וסימנך שתויין פסולין לעבודה. beautiful, ואמר שמואל, מסגי חמרא אסירא, עפעס א מסגי חמרא, ס'גיסט וויין, אזוי איז די נאמען פון דעם פייגל, איז אסור, אבער בת מסגי חמרא, די פייגל וואס הייסט בת, נישט די קינד פון די actual פייגל, וואס איז א יוצא מן הטומאה, אבער מען רעדט פון די פייגל וואס הייסט בת מסגי חמרא, איז יא כשר, וסימנך יפה כח הבן וכח האב, וואס? ניין, נישטא אזא זאך. נישטא אזא זאך אז א פייגל איז כשר און די קינד פון די פייגל איז טמא. ווייל יעדע פייגל איז א קינד פון די פריערדיגע פייגל. נאר ס'איז צוויי אנדערע נעמען. זיין נאמען איז מסגי חמרא און זיין נאמען איז בת מסגי חמרא. וסימנך יפה כח הבן וואס דאס איז כשר, די בת מסגי חמרא מכח האב וואס איז נישט כשר. אמר רב יהודה, שקיטנא, א שטילע פייגל, ס'איז דא עפעס א פייגל וואס מ'רופט די שטילע פייגל. איז אזוי, ניין זיי זענען utterly unhelpful. okay, שקיטנא איז אזוי, אריכא שקי, אויב ס'האט לאנגע פיס, וסומקא און ס'איז רויט, שריא דעמאלטס איז מותר, וסימנך מרמזא. איך כאפ נישט די סימן ווייל איך ווייס נישט אז מרמזא איז. ס'איז א אנדערע פייגל וואס האט אויכעט לאנגע פיס און א רויטע גוף און דאס איז established אז ס'איז כשר. so אזוי ווי יענץ איז כשר איז דאס כשר. okay. beautiful. גוצא אויב ס'איז נידעריג וסומקא און ס'איז רויט איז אסירא. וסימנך ננס. ננס פסול. אז די הלכה איז אז א ננס, א נידריגע, איינער וואס איז א dwarfism, איז איז פסול פאר די עבודה, איז אזוי אויך דער פייגל וואס האט די קורצע פיס איז פסול אויס טרייפה. אריכא שקי וירוקא, אויב עס האט לאנגע פיס איז עס גרין, so אויב עס האט לאנגע פיס איז עס רויט איז עס כשר, קורצע פיס איז עס רויט איז עס טרייפה. יעצט לאנגע פיס עס איז גרין איז עס אסור וסימנך ירוקין פסולים, אז אויכעט אז איינע פון די פון די פון די טרייפות איז אז די מאגן איז רויט איז גרין. okay. אמר רב יהודה שלך, איינע פון די מינים טמאים אין די תורה איז א שלך, זה השולה דגים מן הים. ער, וואס? ניין ניין ניין, דאס זענען סתם, דאס זענען, ניין איך וועל זאגן די אמת, רוב פייגלעך זענען, די גמרא גייט עס באלד זאגן, רוב פייגלעך זענען טהור, כמעט אלע פייגלעך אין די וועלט זענען כשר, יעצט וואס מען קען עסן וואס מען טאר נישט עסן, דאס לאמיר רעדן דערפון באלד, לאמיר ערשט אדורך לערנען די דף, טון מיר זייער שפעט, איז אזוי, שלך איז א שולה דגים מן הים, יא, איז איז אז ער נעמט ארויס, ער כאפט ארויס פיש פון די ים, דוכיפת, שהודו כפות, אז זיין קרוין פון אויבן איז אזוי compromised, צוגעבינדן, איך ווייס נישט וואס ס'איז, ס'גייט אויף אראפ, די דוכיפת. okay. okay. וזהו שהביא שמן לבית המקדש. און דער דוכיפת, ער האט געברענגט די שמן צו די בית המקדש. רבי יוחנן כי הוה חזי שלך אמר, ווען ער געזאגט, ווען ער געזען א שלך, ס'איז א שולה דגים מן הים, האט ער געזאגט משפטיך תהום רבה. די משפט פון די אייבערשטער גייט אראפ all the way. okay. כדי אז מ'קען זיך נישט באהאלטן פון די פון די דין פון די אייבערשטער. און ממילא אפילו איינער וואס גייט און באהאלט זיך אונטער די ים, די אייבערשטער שיקט אים א שלך וואס קען אריינגיין. דריי מייל אוועק, ער זעט אז דא טוט זיך עפעס, ער גייט ארויס און כאפט אים ארויס פונקטליך דארט ווי אזוי. דאס איז משפטיך תהום רבה, כי וחזר נמלה אמר צדקתך כהררי אל. און ער האט געזען אז א ant האט געזאגט צדקתך כהררי אל אז די אייבערשטער'ס חיות גייט פון קליינע ants ביז ריזיגע בערג און איבעראל קומט אן די אייבערשטער'ס השגחה. אמר רב מימון, לקנה לקנה ובטנא שריין. so די צוויי זענען כשר, שקנאי ובטנאי איז אזוי, מקום שנהגו לאכול אוכלין, מקום שנהגו שלא לאכול אין אוכלין. גמרא, אטו מנהגא תליא מילתא. זייט ווען איז דאס תלוי אין מנהג? דאס איז אדער כשר אדער נישט כשר, אויב ס'איז נישט כשר וואס איז די חילוק, אויב ס'איז יא כשר, ווי קומט אריין די מנהג דא? זאגט די גמרא ולא קשיא. אין ולא קשיא, הא בתרא דשכיחא פירות וזניהו, הא בתרא דלא שכיחא פירות וזניהו. פשט איז אזוי, בתרא דשכיחא פירות וזניהו, און דעם פייגל דא וואס אונז רעדן מיר דא פון האט איין מין, האט איין סימן טומאה, און ממילא איז האט איין סימן טומאה, אזוי ווי די פירות וזניהו. נאר אויב דו ביסט בקי אין די פירות וזניהו, ווייסטו אז דער פייגל איז נישט קיין פירות וזניהו, מעגסטו אים עסן. אויב איז ער נישט בקי פירות וזניהו, טארסטו אים נישט עסן, ווייל דו ווייסט דאך נישט וואס די סימנים זענען. איז אויב אזוי, איז וועגן דעם ווענדט זיך עס אין די מנהג, ס'נישט ווענדט זיך אין די מנהג אז דא איז עס טהור און דא איז נישט טהור. דא היות מ'איז בקי בפירות וזניהו ווייסט מען אז ס'איז טהור, און דא היות מ'איז נישט בקי בפירות וזניהו עסט מען נישט קיין פייגל וואס איז בא בסימן אחד. באלד. אמר אביי, כואה וקקבואה אסירה, אבער קקבתא שריא. okay. ס'איז מסתם ק. יא. ס'איז ק. יא. במערבא מלכא עלי וקרי עלי תחבותא. so די די פייגל וואס דארט פלעגט מען עסן האבן דארט געגעבן מלקות אויף, אדער נישט? אדער יא? כ'מיין אזוי. okay. okay ווייטער. תנו רבנן תנשמות, באות, באבות, ביאות, באות. קיצור, קענסט pronounce ן הונדערט וועגן. chances are אז any פון די גרסאות האבן נישט natively pronounced די, גערופן די פייגל ביים נאמען. תנשמות, באות שבעופות. רש"י זאגט אז ס'שרייט. ס'איז א שרייער. okay, ס'איז אסאך פייגלעך וואס שרייען, so ס'העלפט מיך נישט. אתה אומר באות שבעופות, אינו אלא באות שבשרצים. ס'איז אויך דא א באות שבשרצים, וואס רש"י זאגט איז א, איז א, איז א ווי הייסט עס? ס'זעט אויס פון א א, כ'מיין רש"י רעדט דא פון א וואטשמעקאלעט, נו. וויאזוי הייסט די זאך? א טלף. א bat. יא די פראבלעם איז אויב ס'איז א טלף איז נישט קיין תנשמות. okay anyway. so זאגט די גמרא, ווער זאגט אז תנשמות איז דא ביי די פייגעלעך רעדט פון א עוף, אפשר רעדט ער פון א שרץ. זאגט די גמרא, אינו אלא באות שבשרצים, זאגט די גמרא, אמרי צא, ולמד מידגם מיט שאתה נדרש בן. דבר הלמד מענינו. דבר הלמד מענינו מיינט איך קען establish ן וואס א ווארט מיינט based אויף די context. יעצט וואס איז די context? במה הכתוב מדבר? בעופות. אף כאן בעופות. תניא נמי גבי שרצים, כהאי גוונא. תנשמות באות שבשרצים, מה טעם באות שבשרצים? או אינו אלא באות שבעופות, אמרי צא ולמד מידגם שאתה נדרש בן. דבר הלמד מענינו, במה הכתוב מדבר? בשרצים, אף כאן בשרצים. basically, תנשמות שטייט צוויי מאל אין די תורה, איינמאל לגבי עופות טמאים, און איינמאל לגבי שרצים. זאגט די גמרא, ביידע רעדן פון א באות, און ביידע ווען זענען ער, אבער ווען ס'שטייט עופות רעדט מען פון א עוף, און ווען ס'רעדט פון שרצים מיינט מען א שרץ, נישט פשט אז ווען דו האסט א טויטע עוף איז ער מטמא אזוי ווי א שרץ בכעדשה, ניין, נאר שייכות. אבער ווען די תורה זאגט תנשמות ביי שרצים מיינט ער דווקא די שרץ און נישט די עוף, ווייל דבר הלמד מענינו, ווען די תורה רעדט פון די עופות רעדט ער פון די עוף, יא. אמר אביי, באות שבעופות כיפוף, באות שבשרצים קורפדאה. okay. okay. דער רש"י זאגט אז די עוף טמא איז די bat, די bat איז א עוף. קיצור איך ווייס, איך בין נישט זיכער. יא, אמר רב יהודה, כוס זו א קוק, רחם זו שראקריק. זיי זענען ווייטער נישט קיין טהור'ע עופות. אמר רבי יוחנן דאמר כשמו רחם, כיוון שבא רחם בא רחמים לעולם, ווייל דאס קומט ארויס ווען ס'רעגנט, און ממילא ווען דו זעסט אים, איז בא רחמים לעולם. אמר אביי בר אביי, והוא דיתיב אמידי, ועביד שרקרק. דאס איז ווען ער זיצט אויף עפעס. ווען איז ער א סימן פון רחמים? ווען ער זיצט אויף עפעס און ער שרייט, וועגן דעם הייסט ער שרקרק ווייל ער שרייט. ווען ער זיצט אויף עפעס און ער שרייט, און דאס דעמאלטס איז א סימן, דעמאלטס איז א ענין פון רחמים. וגמירי דיתיב אארעא ושריק אתי משיחא. צו האבן א מסורה וואס זיצט אויף די ערד און ער שרייט, עס איז נישט די שטייגער זיינע, איז דעמאלטס פשט אז ער קומט איז מבשר אז משיח קומט, יא וועגן ער שרייט, ער שרייט אז עפעס קומט, שנאמר אשכול עולם וקבצה, אמר אמר ליה רב אדא בר שמעון למר בר למר בר רב אידא, זאגט ער אים, וההוא דיתיב בי כרבא, ס'איז געווען א יענע פייגל דער שרקרק וואס איז געווען אויף א געאקערט פעלד ושריק ואתא גליל אפסקיה למוחיה, עס איז עפעס אראפגעפאלן עפעס א גרויסע שטיין אויף זיין קאפ, פון א העכערע פלאץ איז אראפגעפאלן א שטיין, און ס'האט אים צעשמעטערט זיין קאפ, און ממילא דו זאגסט אז ס'איז משיח, אז ס'איז משיח קומט, לאדם, יא ווי ארי זאגט, אייביג פאר משיח קומט זאגט מען יענץ, אמר ליה ההוא בי דהוה נייעא, יענער געשטארבן איז געווען א ליגענער, ס'האט ער געקומען זאגן אז משיח איז געקומען, ער איז געווען א ליגענער, ער איז געווען א scam, אוודאי איז עס א סימן, אבער ס'איז נאר א סימן ווען דו האסט א ארנטליכע שרקרק, אבער א scam שרקרק איז א false alarm, און ממילא, קיצור די גאנצע זאך לכאורה קען מען מסביר זיין על פי פנימיות, און די אחרונים זענען דאס מסביר על פי פנימיות, ווייל על פי פשטות איז אביסל א מאדנע גמרא, תנו רבנן עורב זה עורב, עורב זה עורב, די גמרא האט נישט קיין need פון דיך מסביר זיין וואס א עורב איז, דו ווייסט וואס א עורב איז, את כל עורב להביא עורב העמקי, ס'איז דא א עורב העמקי וואס ער איז ממרבה פון כל עורב, לימינו להביא עורב הבא בראש היונים, ס'איז דא די עורב וואס גייט אין front פון די יונים, פליעט אמאל א עורב, איז די אלע, די דריי עורבים זענען טמא. גמרא אמר מר, עורב זה עורב, זאגט גמרא אטו קמן קאי, איך שטיי עפעס אין front פון דיך און דו קענסט מיך זאגן עורב זה עורב? אלא אימא, עורב זה עורב אוכמא. עורב איז די שווארצע עורב, די standard עורב. וכן הוא אומר קצותיו תלתלים שחורות כעורב. פיין. so דאס איז עורב זה עורב. עורב, עורב, די שווארצע עורב. העמקי, די טיפע עורב, איז חיוור, ער איז די ווייסע. וכן הוא אומר מראהו עמוק מן האור. כמראה חמה, זאגט די גמרא, העמוק מן הצל. אז די זון זעט אויס טיפער פון די צל, די light זעט אויס טיפער פון די darkness, און ממילא איז דער ווייסער הייסט דא עמקי ווייל ער איז טיפער, ועורב הבא בראש היונים, אמר רבי לא לא תימא דאתא בראש יונה, נישט אז עס גייט ahead פון די גאנצע אלע יונים וואס פליען, אלא דדמי רישא לדיונה, זיין קאפ זעט אויס אזוי ווי די קאפ פון א יונה. תנו רבנן, הנץ, הנץ איז א hawk האבן מיר געשמועסט, זה הנץ. למינייהו, להביא את בת חורא. מאי בת חורא? אמר אביי שרינקא. אמר, דאס איז נאך עפעס א sub species פון א hawk לכאורה. אמר רב יהודה החסידה זו דעה לבנה. למה נקרא שמה חסידה שעושה חסידות עם חברותיה. ס'ברענגט צו עסן נישט נאר פאר זיך נאר אויך פאר די friends, זי צוטיילט זיך אירע עסן מיט אירע friends, וועגן דעם הייסט זי א חסידה, דאס איז די גדר פון חסידות. חסידה, וואס? אה, רעדן, זאגן די רעבעס. יא, אז פארוואס איז עס טמא? וואס טוט וואס טוט חסד נאר מיט די חברים נישט מיט נישט מיט נישט מיט די אייגענע יא על כל פנים איז הענפה זוי דעה רגזנות ענפה איז א אויפגערעגטע דעה so א חסידה איז א וואוילע דעה און ענפה איז א אויפגערעגטע דעה ולמה נקרא שמה ענפה שמנאפת עם חברותיה ס'רעגט זיך אויף אירע friends אמר רב חנן בר רב חסדא אמר רב חסדא אמר רב חנן בריה דרבא אמר רב, עשרים וארבעה עופות טמאים הן, ס'דא 24, אמר ליה רב חנן בר רב חסדא לרב חסדא דהיכא, ווי אין די תורה איז דא 24 עופות טמאים, אי בויקרא עשרים הוה, ס'דא 20, אי דמשנה תורה עשרים ואחד הוה, אין משנה תורה איז דא 21, איז דא אדער 20 אדער 21, איך ווייס נישט ווי דו האסט באקומען דיין number פון 24. וכי תימא ראה דכתיב בויקרא ולא כתיב במשנה תורה, אז ראה שטייט נאר בויקרא שטייט נישט במשנה תורה ממילא האסטו 22. זאגט גמרא שדי דא, איין מינוט, ווי בין איך דא? ווי בין איך דא? וכי תימא דא, אה, איין מינוט זאגט ער איך בין דא. וכי תימא ראה דכתיב בויקרא ולא כתיב במשנה תורה שדי עלי איז פיין, איז לייג אים דא צו. איז נאך אלץ אכתי עשרים ותרין הוה. דאס גיימיר שוין זעהן. אמר ליה, ס'איז למעשה האבן מיר דא א פראבלעם, דו זאגסט אז דא 24, איך זעה נאר tops 22, און ממילא איך ווייס נישט דו ווילסט. אמר ליה, הכי אמר אבוה דאמך, אזוי האט דיין טאטע'ס מאמע געזאגט, משמיה דרב, למינה למינה למינו למיני, ביי פיר עופות דארט שטייט למינה, ממילא הרי כאן ארבע. זאגט מיר okay, ס'איז א גרויסע פראבלעם, ווייל איך האב יעצט באקומען 22, יעצט האב איך צוגעגעבן פיר יאר אויך עשרים ושש אבער. אמר אביי דא וראה אחת היא. דא וראה זענען איינס, און ממילא זענען מיר אראפ צו 25. די סארט געדארט איך טאטע און אויב דו וועסט זאגן אז די ראה און די דא זענען צוויי אנדערע פייגלעך, מאכט נישט קיין sense פארוואס. משנה תורה, די function פון די ספר משנה תורה איז להוסיפי. עס קומט עפעס מוסיף זיין. ס'שטייט נישט איבער די זעלבע זאך צוויי מאל נאר אין משנה תורה אויב איך וויל עפעס צולייגן. און ממילא מוז ער עפעס צולייגן. איז נישט מסתבר ער גייט אראפנעמען. איז אויב אזוי, מאי שנא הכא דכתיב דא, איז און מאי שנא הכא דכתיב ראה ולא כתיב דא. פארוואס דעמאלטס האט אין דברים האט ער נאר געזאגט ראה און האט אויסגעלאזט דא? איז שמע מינה מין ראה ודא אחת היא. מיר האבן א קאטע כ א אבער. okay, so האסט מיך established, האסט מיך convinced. ראה און דא זענען איינס און ממילא לייגסטו די פיר למינות, זעמער אונז 25 ווייל מ'האט געהאט 21 פריער. okay. אמר אביי כשם שראה ודא אחת היא, כך איה ודיה, אויך איז sound similar אחת היא. פארוואס? איז א געדארט אין תרתי אינען מיכט משנה תורה להוסיפי דאס און מאי שנא הכא דכתיב למינה אאיו דא דריי א משהו אנדערש אז אין אז אין ויקרא שטייט למינה אויף א איו און אויף דברים מאי שנא התם דכתיב למינה אדיו פארוואס האסטו גע swap ט די למינה? אלא שמע מינה איה ודיה אחת היא. גמרא, איך האב א גרויסע פראבלעם אז אויב איה און דיה זענען די זעלבע פייגל איז בשלמא ראה און דא, ראה און דא שטייען נישט ביידע אין די זעלבע פלאץ, so ראה שטייט דא, ניין ראה שטייט נישט דא, ראה שטייט דארט און דא שטייט דא, יא? וועגן דעם קענסטו זאגן אז עס איז איין פייגל, אבער איה און דיה שטייען ביידע אין די זעלבע פסוק, איז אויב זענען ביידע די זעלבע פייגל, גמרא מכדי. איז גמרא וכי מאחר שאיה ודיה אחת היא למה ליה למכתב איה ודיה. גמרא כדתניא רבי אומר אקרא דיה איה דיה למה נאמרה כדי שלא תתן פתחון פה לבעל הדין לחלוק שלא תהא אתה קורא איה והוא קורא דיה אתה קורא דיה והוא קורא איה לכך כתב משנה תורה והוראה ואת האיה והדיה למינה. so basically ס'איז sound ווי דער פייגל האט צוויי נעמען. און היות ס'האט צוויי נעמען וואס generally רופט מען אים, וועט איינער זאגן okay די תורה האט נאר גע'אסר'ט א איה און נישט גע'אסר'ט קיין דיה. יעדער ווייסט אז ס'איז די זעלבע פייגל, אבער איך האב אן excuse ווייל דא רופט מען עס נאר מיט די נאמען, און ממילא די תורה האט נישט גע'אסר'ט דא די פייגל. און דעם זאגט די תורה אלע נעמען, cover ט אלע bases, און finish. מיתיבי, למה נשנו בבהמה? פארוואס שטייט צוויי מאל די פרשה פון בהמה? וואס איז די תורה מוסיף ביי די כשרות פון די בהמות? מפני השסיעה, ווייל די תורה לייגט צו די שסיעה, די שסיעה איז א מין טרייפענע בהמה וואס איז האט צוויי שדרות מיט צוויי, יא מען האט געזען, איז עפעס א נייע מין פייגל, וועגן דעם האט ער עס איבער עופות, מפני הרעה, און די עופות וועגן די רעה, זאג מיר מילא מיט די בהמה, איז די התם לאוסופי, אזוי ווי די בהמה. וואס הייסט די שסיעה? שסיעה מיינט אז די תורה לייגט צו ביי די שסיעה וואס איז נישט געשטאנען אין די פריערדיגע פרשה, איז אויב אזוי עופות דו זאגסט מיך אז עס שטייט וועגן די רעה איז אויך לאוסופי, און ממילא איז עס נישט די זעלבע מין, אויב עס איז נישט די זעלבע מין האב איך 25. זאגט מיר לא, התם לאוסופי הכא לפרושי, דא קומט עס מפרש זיין. ופליגא דרבי אבהו דאמר רבי אבהו. רעה וואס? יא. גמרא רעה זו איה. למה נקרא שמה רעה? שרואה ביותר. by the way, דא האבן אונז געטון נאך א step. אונז האבן געזאגט אז די רעה איז די, ביז יעצט האבן מיר געזאגט אז דא א רעה מיט א דא, איז דא א איה מיט א דיה. יעצט גייען מיר זאגן ניין, אז די רעה מיט דעם דא, מיט דעם איה, זענען אלע די זעלבע פייגל. די פראבלעם איז אונז גיימיר יעצט אראפגיין צו 23. אבער למעשה, לאמיר ערשט פיין, דערווייל דאס. פארוואס הייסט ער רעה שרואה ביותר? ער קען זען זייער ווייט וכן הוא אומר, נתיב לא ידעו עד ולא שזפתו עין איה. אז די עין איה, די אויג פון די איה האט אים נישט געזען ווייל ער זעט זייער ווייט, תנא עומדת בבבל ורואה נבילה בארץ ישראל. ער זעט אזוי ווייט, ער זעט ממש אריין ביז ארץ ישראל אריין. ער קען זען, ער קען זען שרעקליך ווייט. so לאמיר זאגן אפילו עס איז somewhat פון א גוזמא, אבער אונז ווייסן מיר אז ס'איז דא פייגלעך וואס קענען זען נישט נארמאל ווייט, מיילן מיילן ווייט. און זיי קענען sense ן א carcass מיט דאס איז זייער okay. גמרא מדרעה היינו איה מכלל דדא לאו היינו רעה. יא, דו דארפסט pick ן. איז אויב דו זאגסט אז די אז די דא אז די רעה איז א איה, איז אויב אזוי די דא איז נישט די רא. יא? און אזוי טאקע האמיר twenty four, ווייל די רא איז די רא, און די דא מיט די איו איז די זעלבע. ווען מ'מערקט די משנה תורה דאס איז ווי דא איז משנה אויך די כתיב דא משנה אויך התם דלא כתיב דא, איז אויב אזוי קומט אויס אז די דא איז נישט accounted for אין משנה תורה, ווייל די דא האט מען נאר גערעכנט פונעם ויקרא, און אין משנה תורה האט מען גערעדט פון א רא מיט א דיו וואס זענען די זעלבע זאך, אלא לאו שמע מינה דרא דא ורא ואיו אחת. גמרא אבער אויב דו גייסט דאס זאגן מדרא היינו איו, מכלל דדיו לאו היינו איו. יא? so די so דו דארפסט pick ן again, אונז גיימער בלייבן ביי twenty four. איז אויב אזוי, פריער האבן אונז געזאגט אז די דיו מיט די איו איז די זעלבע זאך. יעצט האסטו אבער געשיקט די דיו זאל גיין צוזאמען מיט די רא מיט די דא. איז אויב אזוי קומט אויס אז די איו איז א אנדערע פייגל. איז אויב אזוי ווייטער funny. פארוואס אין ויקרא האט ער גערעדט פון א פון א דיו, און אין דברים האט ער גערעדט פון א איו, און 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 ער האט אין דברים נישט גערעדט אויכעט פון די דיו. איז משמע התם דכתיב למינו איו, משמע הכא דלא כתיב למינו איו, פארוואס אין ויקרא האט ער געזאגט למינו, ער האט געזאגט א איו למינו, אין דברים האט ער נישט געזאגט איו למינו. אלא אודאי, אלא אודאי, לשמע מינה, דא ורא ודיו ואיו אחת היא. ס'איז אלץ איין פייגל. א רגע, וואס איז די פראבלעם? וויאזוי גייען מיר האבן 24? א רגע. אה! רב זאגט אז ער דינגט זיך, ער דינגט זיך אויף די, ער האלט טאקע נישט אז נאר די 24. יא, נישט קיין פראבלעם איז דא. תניא איז מי דאמר מאה עופות טמאים יש במזרח וכולן מין איו. ס'דא הונדערט מיני איו'ס, sub species פון איו'ס אין מזרח. תנא אבימי בריה דרב אבהו. ז' מינים, ז' מאות מיני דגים הן. ס'דא 800 מיני פיש. ח' מאות מיני חגבים. און 800 מיני חגבים. ולעופות אין מספר. meaning, ס'איז דא 700 מיני דגים טמאים. און 800 מיני חגבים טמאים. ולעופות אין מספר. זאג מיר עופות, וואס הייסט כ"ד אבל? אלא לעופות טהורים אין מספר. תניא רבי אומר, גדול ווי די פון משם אבוי יום שבהמה טמאים מרובה מן הטהורות. ס'דא מער טמא'נע בהמות ווי טהור'ע בהמות. וועגן דעם לפיכך מנה הכתוב בתורה, תורה זאגט דאך אייביג די ווייניגער, ער זאגט דאך, ער רעכנט דאך אויס די מפרס פרסה, שס דאס, די מינים, צאן און בקר, ס'איז גארנישט, זייער ווייניג. און פארקערט, גדול ווי די פון משם אבוי יום שבהמה טהורים מרובה מן הטמאים לפיכך מנה הכתוב בטמאים, זאגט רבי מייקל משמע כדרב, כדרב הונא אמר רב, ואמרי לה, אמר רב הונא אמר רב משום רבי מאיר, לעולם ישנה אדם לתלמידו דרך קצרה. דארף אייביג זאגן פאר די תלמידים דרך קצרה, ממילא איז וועגן דעם, אויב מען זאגט וועגן דעם זאגט מען אייביג וואס איז ווייניגער. אויב איז דא ווייניגער טמא'נע עופות זאגט מען די טמא'נע, איז דא ווייניגער בהמות טהורות זאגט מען די זאגט מען די טהורות, ווייל מען זאגט אייביג לעולם ישנה אדם לתלמידו דרך קצרה. אמר רבי יצחק, עוף טהור נאכל במסורת. א עוף טהור איז נאכל במסורת. איז דאס איז א ריזיגע can of worms. ס'איז נישט קיין can of worms, ס'דארף פשוט וויסן א הלכה. די הלכה איז אז א עוף, again, אונז האבן געשמועסט אז אלע עופות אין די וועלט זענען כשר, חוץ פון 24 עופות. 24 עופות, יעצט פארשטייט זיך, 24 עופות מיינט נישט 24 עופות, מען רעדט 24 species. Right? ס'איז דא 24 species פון עופות, זיי זענען א פראבלעם. יעצט אויב דו קענסט זיי identify ען, קענסטו עסן any אנדערע פייגל וואס דו זעסט. יעצט, אויב נישט, איז עסטו עוף במסורת. ווייל וויאזוי ווייסטו אז די עוף איז נישט קיין פרס וזניל? וויאזוי ווייסטו אז די עוף איז נישט קיין דוכיפת? so לאמיר זאגן איך ווייס אז ס'איז נישט קיין נשר, איך ווייס אז ס'איז נישט קיין אייד, איך ווייס ס'איז נישט קיין נייץ, ווייל די פייגלעך ווייס איך וואס זיי זענען. so איך ווייס אז א נייץ איז א hawk. איך ווייס א נשר לאמיר זאגן איז א vulture. איך ווייס אז א אייד איז א eagle. יא? איז דאס ווייס איך לכאורה, לאמיר זאגן. יעצט, איך ווייס אז די פייגל וואס איך זע שפילט נישט דאס, האט אנדערע, איז אויב אזוי, איך ווייס נישט קיין, איך ווייס נישט קיין אייער, אבער איך ווייס נישט ער איז נישט קיין דוכיפת. Right? איז אויב אזוי, איז וויאזוי עס איך עס? איך עס במסורת. איך ווייס אז ביי אונז האט מען געגעסן די פייגל. ס'איז גענט, ס'מיינט מ'האט געגעסן די פייגל? ניין, ווייל יעדע פייגל זעט אויס אביסל אנדערש אין יעדע פלאץ. וועגן דעם איז די בראקל כשר, וועגן דעם איז די Plymouth Rock כשר. א chicken איז א chicken איז א chicken. און וועגן דעם אלע chickens זענען כשר. יעצט איז דא א געוויסע species פון chickens וואס איז להדיא game game דאס, קען זיין דאס איז אנדערש. אבער באופן כללי איז אלע מיני, די גאנצע species לכאורה איז כשר. און די גמרא, בקיצור, דאס איז פיין. איז איז יעצט א עוף איז א נאכל במסורת, וואס מיינט א עוף איז א נאכל במסורת? עס מיינט א עוף וואס איך ווייס, יעצט איז דא א עוף א עוף וואס איך דארף נישט קיין מסורת, meaning ווייל לאמיר זאגן א pigeon איז כשר ווייל די תורה זאגט ס'איז כשר, א שליו, quail, איז כשר ווייל די תורה זאגט ס'איז כשר, אבער אבער נאכדעם איז דא עופות וואס די תורה שטייט נישט די עוף, אבער אידן האבן עס געגעסן, אויב אידן האבן עס געגעסן איז דאס כשר, וועגן דעם רוב פייגעלעך וואס דו זעסט אין די גאס זענען כשר, ווייל רוב פייגעלעך האבן אידן געגעסן, חוץ פון לאמיר זאגן א raven, א raven ווי יעדער איינער ווייסט איז א עורב די עורב איכמעס, דאס האבן מיר געזען פריער, א raven איז obviously נישט כשר. א א א seagull קען זיין אזא שלח, שולח דגים מן הים, איך ווייס נישט. אבער יעדע מאל א א עוף איז א predator איז, אדער אפילו א scavenger, דארפסטו חושש זיין אז עפעס טויג נישט דא. אבער in any case, אונז עסן מיר פייגלעך במסורת. so עס מיינט אויב א איד קומט דיך זאגן, וואס מיינט א מסורה? א מסורה מיינט א איד קומט דיך זאגן אז ער האט עס געגעסן. איז דער איד, by the way, איך ווייס נישט צו ס'איז דא א הלכה די איד דארף האבן ווייסע skin. עס קען זיין אפילו די איד האט ברוינע skin ווייל ער קומט פון תימן אדער מאראקא, כ'מיין, איך ווייס נישט ווי דאס קומט אז א מסורה מיינט אז דאס געהערט פון דיין טאטע, נישט דאס מיינט מסורה, מסורה מיינט דאס געהערט פון א אנדערע איד וואס האט עס געגעסן. און ממילא ווען דו קומסט אין א פלאץ און א איד זאגט אז דא עסט מען דאס, איז finish, קענסטו יעצט אהיימגיין קענסט דאס עסן. נו, קענסטו אהיימגיין און עסן א peacock. זענען כשר, ס'דא מסורות אויף דעם. און און אזוי איז דא מסורות אויף כמעט אלע פייגלעך וואס דו זעסט איז דא מסורות אויף. ס'דא אויך א ספר וואס הייסט מסורת העוף, דארט קענסטו קוקן אויף pictures פון זיי, מיט די מיט די Latin נעמען פון יעדע איינס, און איך מיין עס איז כמעט אלע פייגלעך, איך מיין א געוואלד פון פייגלעך האבן מסורת, און דאס מיינט א מסורה, מסורה מיינט אז קומט א איד און ער זאגט okay, די פייגל האט מען געגעסן אין Turkey, די פייגל האט מען געגעסן אין לעבאנאן, די פייגל האט מען געגעסן אין אשכנז, און פיין, יעצט ווייסטו וואס מען עסט. על כל פנים, עס איז עוף נאכל במסורת. זאגט די גמרא, אמר רבי יצחק, עוף טהור נאכל במסורת, נאמן הצייד לומר, איינער וואס פאנגט פייגעלעך איז נאמן צו זאגן, עוף זה טהור מסר לי רבי, מיין רבי האט מיר געוויזן די, האט מיך איבערגעגעבן די עוף, און ממילא ווייס איך אז דאס איז כשר, אמר רבי יוחנן והוא שבקי בהם בשמותיהם, און מען דארף זיין בקי בהם ובשמותיהם, דארפסט וויסן, דער חכם וואס האט דיך, וואס דו ביסט מקבל דיין מסורה פון, ער האט געמוזט וויסן פונקטליך וואס דער פייגל איז, וואס זיין נאמען איז, וואס די nature פון דער פייגל איז. בעי רבי זירא, ווער דארף וויסן די nature פון דער פייגל? ווען מען רעדט פון רבי, רעדט מען פון רבי חכם און רבי צייד. ווען מען רעדט דאך אז אז דער מענטש וואס פאנגט זאגט אז מיין רבי האט געזאגט אז ס'איז כשר. וועלכע רבי רעדט ער פון? ער רעדט פון די רבי אין בית מדרש, אדער ער רעדט פון די רבי אין די field? זאגט די גמרא תא שמע דאמר רבי יוחנן והוא שבקי בהם בשמותיהם. אז ער דארף זיין אז דער רבי דארף זיין בקי בהם בשמותיהם. אי אמרת בשלמא רבי צייד שפיר. ס'פאסט אז דער וואס hunt איז בקי בהם בשמותיהם, ווייל ער ווייסט ווי אלע פייגלעך הייסן, ער ווייסט ווי די nature פון אלע פייגלעך זענען, און ממילא האט ער א מסורה און ער ווייסט, ער ווייסט אז ס'איז נישט קיין פירות וואס ניו, ווייל ער ווייסט ווי די nature פון יעדע זאך איז, ער ווייסט אלעס. אבער יא מיט רבי חכם בשלמא שמיה גמור, די נעמען קען מען אים אויסלערנען, איני מי ידע, בהן, מוז מען דארף זיין בקי אין צוויי זאכן, בהן, ובשמותיהם, ער דארף קענען די nature פון די פייגל און ער דארף קענען די נאמען פון די פייגל. א רבי קענסטו אים אויסלערנען די נאמען פון א פייגל, ער קען נישט בהן, ווען ער וואלט געקענט בהן וואלט ער געווען א וואלט ער געפאנגען פייגעלעך, איז אלא שמע מינה רבי צייד, רבי צייד מיינט אז ער די צייד זאגט אז איך האב מקבל געווען, דא פאנגט מען שוין די פייגעלעך, די butcher זאגט דא ביי אונז געבט מען שוין צו עסן דעם פייגל 300 יאר, קום נישט יעצט און זאג מיך וואס איז כשר וואס איז נישט כשר, דאס איז די מסורה, איך זאג איך האב מקבל געווען פון יענעם וואס ער האט געגעבן צו עסן פאר די גרויסע רעבעס, און finished. איז דאס איז דאס מיינט עוף טהור נאכל במסורת. פיין. ושלום.